nganten nih. Apa urusan ci ya, Cak? Ah? Setok cang jejengah. Ini goreng ci ngenah no. Tapi tiap orang Calonarang ada sombong-sombongan bangké 107. Terus kutus beritanya 107 dong. Bin mesti beli bakso. Bocor ni uson mal-mal. Terkenal ku ni, tapi kangku. Kang sound system gelem-geleman. Gila ngalih gaé jumah ngigal sing masang sound. Ada sing masang sound, masih ada upah. Pintone ni sengap dini liak. Yén sing ngidang amai sengap to ira kapiat mah. Ya, Mas, ya. Tapi sing kéngkén. Hujan adalah simbol kemakmuran, semoga senantiasa kita di Selonggo makmur. Pasal banyak uyak hujan. Pak, ada masalah? Kan, minggir, minggir, minggir. Ini ada masalah penting, sana, ampun aja, Bos. Bang, dia urusan masalah liak, bangké, segala macam. Bengong, Nalit. Terima kasih, Bapak. Ajudan Surya Paloh, terima kasih sudah hadir. Kita harus bersatu. Udah gede kan? Ingin buat asak, kendang itu mau kaput selesai. Orang uleg cek gumi mulai dari ban ujan. Tapi sing kéngkén. Iraga nak bakti kén Betara, yén bo dasare bakti, apapun bisa terjadi. Kalau sudah dasare bakti, semua para wateking dewata, para widi makejang pasti memberi wara nugraha kepada kita sareng sami. Sadar, sadar. Justru makanya makin lagi yang memetek pada tekupah hujan sedang balas aja 35 orang nih membalih, aneh ngapa pajeng nih. Sisane onyo di Wantilan ngebalih layar bin, nah layar bin sing gitu. Tapi yang niki ngomongang gumi Serongga, ngomongang gumi makmur, ngomongang gumi tua, nak mula sing ada ngalang. Inovasi tiada henti. Sound system jangan sampai mengkung seperti tadi. Asal mengkung, mengkung, sampunang bayah mangku gedé. Pocol nyiuson mel-mel. Terkenal koné, tapi kangkung. Ya, mati ya. Mani bin madain kok, bin kok. Wah, ngopak. Jeg matiang. Pintoné né sengap dini liak. Yén sing nyidang amai sengap to ira kapiak mah. Salam liak. Tapi seken né, tiang asal beman ngayah niki luar biasa, parkir sing kan lepas daripada sétra di bedog. Pecalangé wis siap malu. Héi, sengap. Niki, niki, Pak, niki, Pak. Sengap, niki, Pak. Niki, lot, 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 sengap. Paling sebelakang, Pak. Di belakang ada raga pocong aja dua gitu. Cong, ini parkir, Cong. Sing mano balé. Ya pocong udah dua di gunung mesin dia. Ini oyong, sing mano balé. Kemo, kemo. Au, ujan. Yén pocong ujanan, terus mandi dia ngelondré kain to. Kéweh to. Tapi yén iraga ngomongang ujan, ya ngomongang ujan sampai suruh balik. Kejadian aneh-aneh terjadi sejak tahun 2023. Niki introspeksi sareng sami. Mula carita iraga di Bali, apakah ini pertanda baik? Bisa jadi. Apakah ini pertanda buruk? Belum tentu. Begitu pergantian tahun, tahun 2023, Meru sander krebet. Wah, pun di awal tahun. Di akhir tahun Pura Uluwatu oleh krebet. Wah, pertanda apa? Pertanda api. Api kudiang pun. 2023 niki. Kasus makejang, kasus panak, apa dan ngematiang rerama, rerama ngematiang panak. Begitu, apa bin hari niki adalah Buda Kliwon Pekat Wakan mulai suba ilang nguncal balungé, nyén makena nganten lan uli jani kikenang ibuné nganten pang sing kanti matanem di sétra sing nganten-nganten. Né jani alih ngakali raga nak perlu nganten to perlu, perlu, perlu. Yén mula saja perlu, Sing mani kolon. Mula gondrong jelema brengsek. Bin, bin, sek, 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 bin. Sing engken. Mula kang sound system gelem-geleman. Gila ngalih gaé jumah nang ngigel sing masang sound. Ada sing masang sound, masih ada upah. Aja ibu ngayah, ake tolen bo jelek. Ditipang ibu gen di banjar. Mani di mati di panganan nem bo jelek, mati nyén nongko dinting. Liu gitu. Tiang bahasane ngayah, ngayah, ngayah gitu. Makanya yang jani gumine raga nyatuang gumi Kali Yuga serba kali ya. Dija-dija di ngakleneng, nak ngeleneng rame kasus rame. Dija-dija di ngakleneng mapalu jalan lato-lato. Urin kakne di mangku, cucune main lato-lato, hoyong di samping mangku nih. Neng, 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 kotok, kotok. Mapalu kleneng jalan lato-lato nih. Makanya bidan, yen bidan seken deh bapane dadi mangku iraga ajaken uduk milu. Memang ada aja ngap, Bapak, kalau kene lengan tebang banten. Oh, nana, Pak. Kak, uyut. Ngil, Pak. Oh, iya, Pak. Iraga ningeh apa nih orang kene ramane dingeh, kita nak Bali luwih. Tidak pernah mengajarkan anaknya tentang beragama, tetapi dia berperilaku beragama sehingga anaknya ikut berperilaku beragama seperti apa yang dilakukan oleh orang tuanya di masa lalu. Nak Bali sing ngerti weda langah, langah yang orang nak Bali ngerti weda, oh, suam, ah, langah. Tapi maagama kayu gede. Nak Bali ngerti tuh, samar kan isin. Harus noto. Yang carane nepuk kain poleng kaput. Sapunina berkain poleng. Sing ana bani ngebah. Jadi kan soleh. Punyan jepun alih saputina. Pun kurenan lalungina. Gumi soleh, gumi nak orang ke gumi soleh. Maka 2023 niki. Udah mas bang pas udah tampias. Nah, sing kan. Saya siap. Nah, ngoyong, ngoyong. Nah, gitu. Ya, terima kasih, Bapak. Ya, cara Raja Salman, dia mau mengkresek. Kita harus semangat dalam memimpin. Paling helmnya dengan ada. Nah, kalau 2023 niki nak aneh-aneh kejadiannya, makanya tiang ngajak panak berpikir, panak ajak berpikir, ajak ke pura, ke pura, ajak kidong beneh. Iya, mau belain latu-latu. Bukan nama anak-anak kan dunianya dunia bermain. Jani raga memaksa cara konannya itu. Hari Minggu ajak ke panakné lomba menggambar, hari Minggu nih. Ayo lomba menggambar, Dék, yuk. Gitu, milu panakné ngaé gambaran pemandangan. Gambar apa mau diikuti? Pemandangan, ngaé gambaran gunung. Méméné uyut. Jangan digituin gunungnya, gini caranya. Mataharinya begini. Ya, gitu. Eh, nyai nak lomba gitu. Panakné lomba, méméné répot. Coba pikir. Gumi jani tuh. Yén panaké lomba, Bang, panaké makanya saya mau panak jujur nih. Sing taén, panak tiangé menék di témboké, sing taén, kena lel, buat. Ulung nah, cil. Amah cuci kaki onyo gitu. Yang sing, Dé, tuun, Dé. Gitu, panaké tuun. Alusang ngomong, Dé, tuun. Sing masih nyak dengéng masuk samping kupingnya ngomong, eh, bangsat. Langsung betul gini. Cerita-cerita semal, bapak bangsat. Gitu. Iraga bani ngomong gitu, panaké milu. Huh? Bakal bani ngomong kasar, panaké milu kasar. Itulah iraga di Bali. Cara nak ngorang air hujan. Yén yéhé membah uling di gunung, membah ke pasih, kéngkén bentuk yéhé kéto kal bakatang, kéngkén bentuk tukadé, yéhé kal menyerupai kéto. Maka mari kita berikan contoh pada generasi kita untuk tetap eksis menjaga seni dan budaya. Yén sing iraga nak kéweh cara Calonarang niki, niki adalah pelajaran, bukan mau sombong-sombongan. Saya dia orang Calonarang ada mau sombong-sombongan, bangké 107. 108 beritanya 107 dong. Ini mesti beli bakso. Oh, sedang makan ada bakso kan. Hei, sini bangké. Ini bengkong. Siapa semua kalau kau nih 107 liur. Coba pikir dong. Liak buduh cén kal nyak kema. Bangké asam manis, bangké rica-rica, bangké saus tiram, bangké sambal matah, bangké panggang, lengkap. Kudu soléh gumi ya. Makanya jani yang penting beneh ban ngreka, makanya jani nak seken. Buduh kalian pegat wakan mungkin. Pegat ba makejang, muncal walung, pokoknya hilang. Jani raga mulai ngalih dewasa ané ngantén-ngantén. Hah? Makanya hujan adalah sebagai simbolisasi daripada pertumbuhan. Apa urusan ci, Cang? Ah? Stop cang jit cingah. Ini koréng cing nama. Ini soléh. Buka, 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 buka. Ada ambulan, datang ambulan. Mobil ijazah, mobil ijazah. Buka, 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 buka. Tuh. Ini kalau mau takon, ya. Ampun, kalau ke tengah, bangké ini. Oh, kan. Bangké nu belanja di luar. Ngalih persiapan apa kamu? Eh, cicing genah, oh, gitu. Itu penikmat. Ada mau balik, timpalé mati. Calonarang tuh mula antik, ada penikmat rangda, cek ijo mulai berangkat uber. Kemudian kok nih masih sih, jangan tuh, panak jangan, "Pak, Pak, rangda lari, Pak, uber." Uber rangda, padahal rangda udah sih udah, oh, ya. Iya, iya. Nah, seni di Bali itu ada orang nanti perkembangan seni, makanya berbesar tetap kepada insan seni, terutama penikmat Calonarang. Mari kita nikmati Calonarang itu sebagai sebuah pertunjukan, sebagai sebuah pagelaran yang tetap eksis untuk menjaga nilai kesakralan sebuah ritus yang ada di tanah Bali. Tetap jaga lagi. Sing ngenah aja, sing pengen konten, sing pusing terkenal, sing. Suud minum ya, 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 ujang wayan ini. Bang Salam ya, oh ya. Ané gendingang situ. Siapa ulang tahun, Pak? Ada ulang tahun? Ulang tahun? Kompel. Terus, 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 nggih. Nggih. Nggih, nggih. Oh. Manusiawi wajar. Oh. Tuh. Suba teka né nyén sing nu miripné. Ya, bakal malu né katutugané mula.